bukan di pangkal. Doa biasa di awal. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Dalam doa kunut tak ada, terus saja. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Bila berselawat di akhir last sekali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahu akbar. Yang 5 jahar, yang pakai sir. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait tabarak rabbana wa ta'ala falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik. Salawat dia kuatkan balik. Coba tengok imam kita tadi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Kenapa yang 5 ni jahar? Sebab dia doa. Kenapa yang 5 tersir? Sebab dia puji-pujian kepada Allah, kepada Nabi SAW. Tapi pada salawat dijaharkan balik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Jarak kita dengan Nabi 9.000 km. Dari Sarawak, Kuching ke kota Madinah 9.000 km. Lebih kurang. Siapa yang tak percaya, ukur sendiri. Jarak kita dengan Nabi 1445 tahun. Sekarang dah masuk Rabiul Awal 1445. Tapi kita boleh menjadi orang yang paling dekat dengan Nabi. Sebab apa? Aqrabu majlisan. Orang yang paling dekat majlisnya adalah aksaruhum salatan. Orang yang paling banyak salawatnya kepada Nabi SAW. Kita bukan Abu Bakar, kita bukan Umar, kita bukan Utsman, kita bukan Ali, tapi kita boleh duduk dekat dengan Nabi. Sebab apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mereka dulu datang berbondong-bondong mendekat dengan Nabi. Kita tak boleh dekat sebab jarak kita yang jauh. Ada sekarang pemuda belia, Allah tak adil Ustaz Abdul Somad. Kenapa saya hidup di akhir zaman banyak fitnah 2023 1445? Kenapa saya tak hidup zaman Nabi? Kalau saya hidup zaman Nabi, saya boleh dekat dengan Nabi. Orang yang macam awak ni kalau hidup zaman Nabi bukan dekat dengan Nabi, dekat dengan Abu Lahab dan Abu Jahal. Orang yang cintakan Nabi walaupun jauh tempatnya, jauh masanya. Kita bukan orang Arab, kita tak ada nasab, tapi kita dekat dengan Nabi dengan satu cara, dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi kamu lemah, Nabi kamu lemah, dia minta doa kepada umatnya. Ini bagi orang yang tak faham. Nabi tidak pernah minta doa kita. Allah bagi apapun untuk dia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apa yang engkau mahu, Allah bagi. Tidak ada surga kalau tak ada Nabi Muhammad. Tak ada dunia kalau tak ada Nabi Muhammad. Tak ada alam semesta kalau tak ada Nabi Muhammad. Dia tak perlu selawat kita, dia tak perlu apa-apa dari kita. Jadi kalau ada orang mengatakan Nabi kamu tu perlu selawat dari kamu, dia tak perlu selawat kita. Kita berselawat untuk dia, kita berselawat kepada dia. Dia tak berhajat kepada selawat kita. Kita yang berhajat dengan dia. Kalau kita katakan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sekali, maka 10 dosa kita diampunkan, 10 derajat kita dinaikkan, 10 kali Allah membagi kebaikan-kebaikan untuk kita. Kalau nak tengok orang yang lebih tinggi derajatnya daripada ustaz, pergilah datang ke Kuching, Sarawak, datang ke Masjid Ikhwanul Islam. Inilah orang yang berselawat lebih tinggi daripada ustaz. Ini perempuan yang ada di masjid. Ini orang-orang yang suka berselawat. Naikkan Allah derajatnya. Dengan apa? Dengan berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Apa tanda cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau cinta biasanya menjaga apa yang dia tinggalkan. Seorang nenek tua memegang sapu tangan kain yang sudah mula lapuk, warnanya pun sudah tak elok, tak cantik lagi. Cucunya berkata, apalah nenek pegang ini kain ni, banyak berjual di pasar, di kedai. Kata dia, bukan masalah kainnya, tapi masalah siapa yang memberikannya. Yang memberikannya adalah atuk engkau dulu. Jadi bukan ditengok itu. Begitu juga dengan kita. Apa yang ditinggalkan Nabi? Nabi tak ada meninggalkan kerusi emas, Nabi tak ada meninggalkan emas dan perak, dirham. Nabi tak ada. Yang ditinggalkan Nabi apa? Nih yang ditinggalkan Nabi, masjid. Selama kita menjaga peninggalan Nabi, warisan Nabi, masjid, maka insya Allah
Kalau masjid itu sudah seperti sembahyang Jumat, sembahyang subuhnya macam sembahyang Jumat, insya Allah tak lama lagi Palestina akan merdeka dari penjajah Israel, insya Allah. Amin. Ada juga dari surau musola masjid yang lain. Maka kita berusaha untuk meramaikan masjid, bawa anak-anak kita, belia-belia. Saya bangga sekali di Kuching, di Sarawak, keluar dari Masjid Negara, pemuda-pemuda malam Ustaz Samad, Masjid Negara itu di bawah tu ada tahfiznya. Bayar, dia boleh menghafaz Quran bukan dengan membaca, tapi metode yang dipakai Nabi Muhammad SAW. Nabi tak boleh baca. Nabi Muhammad mana boleh baca? Dia tak baca. Kenapa dia hafaz Quran? Dia mendengar dari Jibril, pun mendengar dari guru. Membaca Quran mesti berguru. Kalau memang betul cinta pada Nabi, sayangi apa? Maka sayang pada Nabi, sayang pada Quran. Di masjid baca Quran, di rumah baca Quran. Wa idza quri'a Al-Quran, kalau Quran dibacakan fastami'u lahu, dengar baik-baik, wa ansitu, diam, la'allakum turhamun, turun rahmat. Dibacakan Quran di masjid, turun rahmat. Dibacakan Quran di kampung, di kain sutra hijau cantik, dimasukkan Quran di dalam, dilipat, dimasukkan di bilik tamu. Semua tamu yang datang menengok terkagum macam menengok kucing anggora. Apa ni? Inilah Quran mahar pernikahan kami dulu tahun 80. Pernah dibaca? Tidak. Bukan berarti nikahnya tak sah. Kalau cerita sah tak sah. Masa Nabi bagi tazkirah, tegak seorang lelaki. Masa Nabi sedang bagi tazkirah tu, tiba saja tegak seorang nafsi. Saya bagikan diri saya ini untuk engkau ya Rasulullah. Nabi diam. Nabi terus saja bagi tazkirah, no comment. Lepas itu tegak seorang lelaki. Ya Rasulullah, kata lelaki, kalau engkau tak mahu dengan dia, untuk aku saja. Saya alhamdulillah sampai sekarang belum ada pernah perempuan tegak cakap macam itu lagi. Andai ada, saya suruh seorang pemuda tegak berdiri, tolong kau selamatkan dia. Aku sebenarnya selamatkan. Kata Nabi, engkau mahu dengan dia? Iya. Iltamis, pergi balik rumah. Iltamis pada khataman min hadidin. Cari cincin dari besi. Cincin paling murah bukan perak. Emas tak boleh bagi lelaki. Perak mahal. Dari besi, pergi cari. Dia cari-cari di rumah cincin besi, dia balik. Tak ada ya Rasulullah. Kata Rasulullah, ada tak yang lain yang boleh jadi mahal? Dia cari-cari di rumah, ada ya Rasulullah, ada kain. Kain jadi mahal? Iya. Kain kau berapa? Satu. Nanti kalau dipakai bini kau, kau pakai apa? Dia pun terdiam. Lama-lama dia malu, dia pergi. Masa dia berbalik pergi itu, Nabi tak sampai hati, Nabi panggil dia. Tahan, sini kejap, kata Nabi. Hal ma'aka minal Quran? Engkau ada hafal Quran? Kata dia, suratu kaza wa suratu kaza wa suratu kaza. Saya ada hafal, tapi tak semua pula ya Rasulullah. Adalah surah ini, surah ini, surah ini. Aku nikahkan engkau dengan dia dengan mengajarkan Al-Quran. Itulah yang paling elok. Pemuda-pemuda, kalian mesti terima kasih ke saya sebab saya dah turunkan mahar kalian. Sebab tazkirah Ustaz Samad kami dengar di YouTube. Kata Ustaz Abdul Samad, Nabi menikah dengan
Arnya isruna bakarah, 20 ekor onta, 20 ekor onta, satu onta ma'al 20 ekor. Itulah yang menyebabkan mahal. Jangan dengar tazkirah yang itu saja, dengar juga tazkirah yang di Masjid Ikhwanul Islam. Siapa perempuan yang paling baik? Aqalluha mahran. Perempuan yang paling baik adalah perempuan dengan mengajarkan Quran. Seorang suami malam sembahyang tahajud membacakan Quran. Baca Quran. Sini istri orang rumah baca Quran. Nah, kamu baca Quran. Dah baca satu muka. Rahim Yasin. Akhirnya dibacakan Yasin. Bila sudah sampai, rupanya anak dengan istri ini selepas mereka baca, mereka pun cakap balik, kami dah baca ayah, kami dah baca bang, sekarang kami nak dengar pula macam balik. Saya kembali suap. Nah, itu caranya kalau kita belum pandai baca Quran. Jangan sampai tak belajar sebab usia dah lanjut. Sebab dalam Islam tak ada had batas limit usia. Minal mahdi ilal lahdi, dari buayan hinggalah ke liang lahat, tetap tak ada. ICU tetap belajar. Laqinu mautakum, talqinkan ke telinga sebelah kanan orang yang nak mati. La batasan dalam belajar Islam. Sampai masuk ke kubur masih tetap ada talqin. Talqin dua, talqin sebelum hadisnya sahih. Laqinu mautakum, talqinkan orang yang nak mati di antara kamu. Talqin hadisun hasan. Kalau dah tak ada lagi dibuat orang, tetap buat. Saya kalau ada kawan jamaah meninggal, bagi yang meninggal itu doa untuk mereka, bagi yang hidup itu pelajaran bagi mereka. Selama ini dia tak pernah dengar khutbah, masuklah kaji. Bila datang malaikat mungkar nakir kepadamu, man rabbuka, katakan Allah, man nabiyuka, katakan orang beriman, orang muslim, orang mukmin. Man imamuka, katakan Quran. Itu semua adalah pelajaran. Apa tanda cinta kepada menjaga yang ditinggalkan Nabi, masjid, Quran, sunnah Nabi. Yang ketiga, last sekali, ketiga, korban. Apa yang kita kurbankan untuk Nabi? Khalid bin Walid pertama bekas pedang, yang kedua tombak, yang ketiga anak panah. Tombak, panah, pedang membela Rasulullah SAW. Kita apa yang kita bagikan kepada Nabi? Sahabat Nabi, ketika Nabi sampai ke Madinah, datang satu membagikan tanah, membina masjid, tegaklah Masjid Quba. Datang satu membagikan untanya, membagikan kudanya, membagikan tombaknya, membagikan pedangnya, baju besinya. Perempuan yang lemah pun datang. Mereka ada bagi tanah, bagi semua untuk Islam. Saya tak ada bagi apa-apa. Ni anak saya bagi. Nama anaknya Anas bin Malik. Anas bin Malik didoakan Nabi, ini anak kamu ya, saya doakan dia. Allahumma aksir amwal, banyakkan hartanya, banyakkan anaknya, masukkan dia ke dalam surga. Anas bin Malik sembahyang semua siapkan. Apa kata Anas bin Malik? Khadimtun Nabiya 10 sinin, 10 tahun saya di
Madinah melayani segala keperluan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma qala li uffin qattu, dia tak pernah marah, dia tak pernah bersuara keras kepada saya.